Good morning, dear brothers and sisters. Please kneel for the first Saturday devotion prayer to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts, and soul. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard for human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore Thee. My God, I love Thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, pray for us and save us. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both in interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world so that all and our own nation in particular may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, obtain for all humanity adorable peace. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. De kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. De imi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin ang kukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa ay ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. In honor of the Immaculate Heart of Mary, offered by Rosie B. Asupardo Cantara and family. For the birthday blessing of Rose Mejela. For the greetings of happy birthday for Rose Mejela, offered by Zenny Atchacon. Thanksgiving offered by Zenny and Ana Atchacon. Thanksgiving offered by Maria Isabel Yap and family. Thanksgiving offered by Tess D and family. Thanksgiving offered by Elvira Pansipane. Thanksgiving for the gift of life and birthday blessing of Reese Dayan and Maria Cecilia Perez, offered by Chatney. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Azupardo Cantara and family. For traveling mercies, offered by Agnes Almonte. Special intention offered by Jefferson Ryan Lee, Rosa Tang Lee, Judy Remelin Lee. Special intention for passing the PLE, offered by a devotee. Special intention offered by Emmy Pesebre. Special intention for taking the exam for project engineer, offered by Kimber John Besmonte Ozila. Special intention for birthday blessings and good health, offered by Krina May Lazona. For successful physician licensure examination of Shara Marie Leron, offered by Mrs. Laila Leron. For guidance to pass the physician licensure exam, offered by Shara Leron. For security and guidance, offered by Arandia Team. For guidance and protection, offered by Mr. and Mrs. Alan Arandia. For physical licensure examination of Rick James and Camille Andrea, offered by Santua family. For physician licensure exam, offered by Apodaca family. For focus and courage in taking the physician licensure examination, offered by Mary Grace Talde Gonzalez. For filing of candidacy for mayor, offered by Edsel Belbes Belien. Para sa kapayngaloan ka mga minasunod na kalag, Froilan, offered by Rosie Asopardo Cantara and family. Balbino, offered by FNS Velasco. Lorenzo and Josefina, offered by Domiquiel family. Mila, offered by Tet Bongalon and family. John Andes, offered by Edranin Arevalo and family. Ernesto, Maria Salome, and Cora Jane, offered by an anonymous. For all souls in purgatory, offered by Antonia Chua Uy and family. For the souls of Rudy, Jose, Josefa, Melton, and Benjamin, offered by Tess D and family. For the souls of Isidoro and Milagros, offered by Fedelino family. For Teresita, offered by Salon Fedelino. For Pedro and Francisca, offered by Fe Oronia and family. For Brent Marcus, offered by Dayap family. For Telesporo and Juanita, offered by Elvira Pansipane. Banwaan ng Diyos, matinog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Sabado, espesyal niya ito ining idinudulot sa satuyang mahal na ina. Kita pong mga tagadigbisab, probinsya Canalbay, ang satuya pong patrona, iyo si Nuestra Señora de Salvacion, siriman patrona kan bilog na Diocese kan Legazpi. Kada Sabado, kita, gabos na parokya digdi sa probinsya Canalbay, nagtataong onra sa satuyang mahal na ina. Kaya magdulok po kita sa iyang tabang,
intercession, asin mga pamibi sa satuya pong mga pangangaipo. Siring man magpasalamat kita sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya itong inaako dahil sa pamibi asin tabang kan sa tuyang mahal na ina. Saan daw man na ini? Petsa 5. Ginigibong niyan sa tuyang Diocese duman po sa Huruan ang Marian Youth, Diocesan Marian Youth Pilgrimage. An sa tuyang mga kahovenesan, yaon po duman, asin hagado niya to an sa indang proteksyon, asin seguridad, mantang ginigibo ining diocesan-wide pilgrimage duman po sa Huruan. Siring man, Petsa 5, kafiestahan ni Saint Santa Maria Faustina Kowalska. Saro kan mga promoters kay ining Divine Mercy Devotion. Dahil ta siya mismo na eksperyensyahan niya ang pagkaherap. Pagkamuot kan mahal na Diyos, siya mismo nagpatutuo kay ini sa bilog na kinapang. Hagadon niya to sa laog kan misang ini antabang, asin pamibi kay ni mga santos asin santas na sa tuyang ginigirumdum mo niyan an sa indang kafiestahan. Mga tugang, tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasadan. Udok sa buot sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Meherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkaherak, dugangan mo sa mo, an sa imong grasya, tanganing danay na nagaandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langit noon na kayamanan. Uli kay Jesu-Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Job. Si Job nagsabi sa kagurangnan, aram ko na mahahaman mo ang gabos na bagay, asin dainin makakaulang kan sa imong kabutan. Nagsabi ako nin mga bagay na dai ko nasasabutan, mga ngangalasan na dai marurop kan sa kong isip. Namidbid ta ka sa pagdangog kan mga usip dapit sa imo. Alagad mo niyan, nahiling ta ka kan sa kong mata. Kaya nababaldi ako sa sakuya mansanan. Asin nagsusulsul ako sa alpog asin sa abo.
Binindisyonanin kagurangnan ang mga huring aldaw ni Job. Labi pa kan sa kapinunan, huli ta nagkaigwas siya nin kag-apat na ribong mga karniro, 6,000 kamilyos, 1,000 mga baka, saka 1,000 babaeng asno. Nagkaigwaman siya nin 7 aking lalaki, asin 3 aking babae, asin tanginaranan niya ang babaeng matua, Jimena, ang ikadua, Kisya, asin ang ikatulo, Kirina po. Asin sa bilog na runa, dainin mga babae na labi kagayon sa mga aking babae ni Job. Pakatapos kaini, si Job nabuhay nin sanggatos, may 40 taon. Asin nahiling niya ang mga aki, kan mga aki sa iyang mga aki, sagkod na ika-4 na tinubo. Asin si Job nagadan, gurang na asin panunin mga aldaw. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, paliwanagas ako, ang lalawgon mo. Kagurangnan, paliwanagas ako ang lalawgon mo. Tawi ako nin kadunungan asin pakasabot. Hulita nagsasarig ako sa imong mga pagbuot. Marhay manas sinilutan mo ako, tanganing manudan ko ang sa imong mga tugon. Kagurangnan, paliwanagas ako ang lalawgon mo. Aram ko na ang sa imong mga pagbuot matanos, asin sa katanusan pinadusahan mo ako. Sa imong kabutan ang kinaban nagdadanay sagkod ngunyan. Hulitan gabos na bagay, naglilingkod sa imo. Kagurangnan, paliwanagas ako ang lalawgon mo. Ako surugoon mo, tawi ako nin pakasabot, tanganing masabutan ko ang sa imong kabutan. Ang pagpahayag kan tataramon mo, nagtataonin liwanag, nagtataonin pakasabot sa mga kablas. Kagurangnan, paliwanagas ako ang lalawgon mo. Ipagkukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, Kamurawayan sa imo, kagurangnan. ang 70 may 2 disipulos nagpuli na maugma, asin nagsabi, kagurangnan, sagkod kan mga demonyo nagpasakop sa mo, huli kan sa imo ngaran. Sinimbag sinda ni Jesus, nahiling ko si Satanas, nahulog hali sa itaas, siring sa kikilat. Hil nga, tinawan ko kamo ning kapangyarihan sa pagbatay sa mga halas, mga umang, asin mga karatan, asin nin kapangyarihan sa bilog na hukbo kan kaiwal. Day nin anuman na makatao ning karatan sa Indo. Alagad, den gayo nindo ipag-ugma na ang mga espiritu nagpapasakop sa Indo. Ipag-ugma nindo na ang sa indong mga ngaran na susurat sa langit. Sa oras na ito, panokan kaugmahan ni Espiritu, si Jesus nagpangadji. Pag umabon ka, Ama, kagurang nanin langit asin daga, ulitaan mga bagay na initinago mo sa mga madunong, asin may mga inadalan, ipinahayag mo sa mga mapakumbaba. Pag umawon ka, Ama, ulita siring an sa imong pinagmarhay, ang gabos na bagay itinukdo sa ko kan Ama. Daini nakakamid bid sa aki, kundi an Ama. Asinan dai nakakamid bid sa Ama, kundi an aki. Asin, an buot pahayagan kan aki. Dangan naggiling sa mga disipulo sa sinabihan paladan ang mga mata na nakakahiling kan sa indong nahihiling.
Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na propeta, asin hade, buot makahiling kan sa indong nahiling, buot makadangog kan sa indong nadadangog, asin day ninda nadangog. Mga tugang kong namumutanan marhay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakitap daw ang shoulder kan sa imong kataid, sabihon mo, salamat tayaon ka. May paborito ho na kong linya na permi kong pigpapasabi po sa mga nagsisirimba during the Mass. Itong a very good reminder every day sa lambang saro sa satuya. O, sabihon tangon yan sa satuyang kataid. Just to remind them that every gising is a blessing. O, sabihon sa kataid, every gising is a blessing. Yes. Dakulon po ngunya na aldaw na gusto pa ko ta magmata, dahil na napagmata. O, kaya dakulang bendisyon na nakuatan sa tuyang saliringon yan, sa tubang nin mahal na Diyos, tanganing makapag-umaw sa iya. Salamat, Lord. Kaya parakpakan niya to sa tuyang kagurangnan for this blessing. O, Lola, napagirumdum ka na every gising is a blessing. Day magturog sa misa, taba ka madagusan ka, day ka na maulian, duro-diritsyo na iyan. Last Thursday, mga tugang, kung narumduman po nindo, sa Ebanghelyo, nadangog ta po na pinadara ni Kristo an sa iyang 72 disciples naman duwa-duwa. Sinugo niya, magduman sa manlain-lain na lugar. Did you ever wonder why Jesus has to send them 2 by 2 in pairs? Nata daw. Pwede man po ta na sulo-sulo sinda. Diba? Pwede man, 72 mission territories ko taang na-cover ninda. Bako, 36 na, taman duwa-duwa. 72 divided by 2, taman duwa-duwa sinda pinadara. Di 36 places lang ang sa indang na-cover. Siguro tigtatawan kita kainin impresyon na sa gabos na bagay, kaipuhan niya to ang mutual support kang kada saro. Dahil kaya nin sarong tawo sa na ma-achieve ano man na bagay. Especially in terms of the perpetuation of Christ's mission, we need each other. We need the mutual support. We need the cooperation kan kada saro, tanganing maging successful an sa tuyang pagibukan mission. And on that very same moment, they were given a mandate. And good reminders also to all of us. Anong sabi sa indakan sa tuyang kagurangnan kan pinadaraing 72? Enot, trust in God's providence as you do your mission. Never trust in your own strength and power. Trust in God's power. Trust in God's help. Kaya baga sinabihan po sinda, remember, kan Thursday, sabi sa indakan sa tuyang kagurangnan, day magdara nin anuman, ni supot, ni sandalyas, o ano paman. Magtiwala kamo sa providensya asintabang nin mahal na Diyos. Pangdua, narumduman po nindo, si Seso nagsirimba kang Webes, siguro turog kamo kang pagsermon kang padi. Ang pangdua po, rely on the generosity of people. Pag kamo nagmisyon, nagibo kan misyon, magtiwala sa generosidad kan mga tao na sa indong pinaglilingkudan. Kaya nga ni anong sabi sa inda, sain man na lugar, sain man na harong kamo maglaog, kakanon, inumon, kung ano ang ino-ofrecer sa indo. Meaning, you rely more on the generosity of people. But today, sa nadahog niya itong Ebanghelyo, ito pong 72 disciples nag-report sa satuyang kagurangnan. They were very happy for their achievements. Nalingawan ng dasutugo ni Kristo. Hoy, bako ka mong magtiwala sa inong sadiring kusog, kakayahan, kundi sa tabang kan mahal na Diyos. Ano sabi ninda? Isipon mo ngaya kagurangnan, pati sa mga demonyo napaluwas mi. Ibig sabihin, may kapangyarihan kami laban sa anuman na maraot na espiritu. Sabi ni Kristo sa inda, nahiling ko ngaya si Satanas nahulog, ali sa taas na garing kikilat. Why?
because they have trusted more. They have relied more on their own strength. It is as if they were able to achieve something because of their own kakayahan, because of their own strength. Nalingawan nindan, huy, tigpapadara ko kamo. Bako ansa indong sadiri, ansa indong darahon. Pinili kamo, bako tamatibay kamo. Pinili kamo dahil pinagmaray iyan in mahal na Diyos para sa indo. Iyan at trabahong iyan. This is a very good reminder to all of us that never to attribute anything to our own capacity and strength. Always remember that whatever achievements, whatever we have achieved, or accomplishments that we have in our life, parte. As in dakulang parte kayan, iyo ang tabang nin mahal na Diyos sa sato. Ako in my 26 years as a priest, nakalibot na po akong parokya. Maski sa ina po ako na-assign. Iyan ang sakuyang patutuo. Every time igwa ko nin project, every time may mga program sa parokya, ako man na-achieve mo yan dahil sa imong saliring kakayahan. Kundi dahil enot sa gabos, tinabangan ka kang tawo. Kaya nga minsan ang mga pahadi na babansagan ng Father envelope, taman diit-diit, may envelope. Kaya minsan may nagtao sa kuya, Father, for the envelope of you. Ito pala nang gusto niyang sabihon, por sobre sa imo, matao ako sa parokya. In English niya, nganing magayon, for the envelope of you. You were able to accomplish many things because of the help of people. Second, because of God's help. Dinutan niya sa puso kan mga tao, tanganing matabangan ka sa imong paghingowa. Iyo manini ang dapat niya itong rumdumon. And a very good reminder from our Lord, of course, Jesus rejoiced with them. Nag-ugmaman si Kristo dahil kan sa indang naginibo, kan sa indang achievements after they were sent for a mission. In fact, nagpangadji panganian sa tuyang kagurangnan, nag-umaw sa Diyos, pag umawan ka kagurangnan, taining mga kasaradayan na ini, sa imong ginamit, tanganing maging sa imong instrumento. But a very good reminder na itinaupo sa indakan sa tuyang kagurangnan, and also a reminder to all of us na nagtatrabaho sa ubasan, kan sa tuyang kagurangnan, digdi sa kinaban, sabi ni Kristo, mas ipag-ugmanindo naan sa indong pangaran nakasurat sa langit. To be exact, sabi niya sa inda, tururog da ka mo. Mas ipag-ugmanindo naan sa indong pangaran nasusurat sa langit. Ipag-ugmanindo naan sa indong mga ngaran nasusurat sa langit. So, that means, nagabos na bagay na sa tuyang ginigibo digdi sa kinaban, bako ko pasiring sa tuya. It's not all about wealth. It's not all about titles, possessions that we have. It's always about our efforts to reach heaven. Ginigibo tayo ni Gabos, tagusto tanaan sa tuyang pangaran marumduman sa langit. Bako sa nang maisurat sa diploma, bako sa nang maisurat duman sa Walk or Hall of Fame, or dyan sa tarpaulin, na nahiling ta sa luwas, kundi mas importante kay ni Gabos, naan sa tong pangaran, may isurat duman sa langit. Nakita sa Gabos na ini, makaabot sa langit. Amen. Sa ngaran ka na ba, kadaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen.
Magpamibihi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na may herakon, warasan sa mo, na ining sa mong pagdulot, maako mo, asin huli ka iyan, mabukasan para sa mo ang burabod nin gabos na bendisyon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, huli ka na mumutan mong aking sa Jesucristo an sa imong tataramon, na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan na Espiritu Santo, asinamundag sa Virhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan. Tanganing daugonan kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan gabos na santos sa sinangeles sa kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Irasidagan, sa ngaran ng kakurangan. Sana, sana, sa kaligtasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, bagin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinad gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakainto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaaning siring sa langit, ang samong kakanon sa oroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Pagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinabalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay, namapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Sa tuya ngunya na ihiras sa lambang saro, aninako po niya itong katuninongan. Peace be with you.
mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdin na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ang langit no na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong, nin kalag, asin hawak, tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga paramana kan sa iyang kamurawayan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae,
vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules vilie vie, ad te suspiramos. Benedictum fructo ventris tui, nobis post hoc exilio ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, oremus. Omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut ignum Filii tu habitaculum mi fecem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, thou ut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Salamat po sa indo na mga naglingkod sa altar, mga sponsors kan sa tuyang misa, choir, sa tuyang lektor, commentator, mass collectors, asinan sa tuyang namumutan na sakristan. Salamat po sa imo. And we also welcome sa tuyang komunidad at sa tuyang mga bisita hali sa manlain-lain na lugar. Lalong-lalo na magiging diocesan shrine na kita expect na sa forthcoming months after the fiesta, dakol kitang mga bisita. Aram ko yaon sina Mayor Alan Arandia. Salamat po asinan sa iyang mga pag-iriba. Hali po sinda sa Piuduran. So, salamat po kan sa indong pagbisita sa Samo. Asin sa iba pang mga opisyales kan gobyerno na siguro ngunyan ma-file sindakan sa indang COC. So good luck po sa indo and ang samuyang danay na pagpamibi para sa indo. Salamat po. Parakpakan niya to ang labag sa Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong spirito. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon, anama, an aki asinan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Virgen de Salvación, Samuya Warasan, ang kaligtasan,
Salamat po, asin Diyos maray na aga.